Azilankhula. Boma ndio mwezi. Boma sikusita. Boma sikusita. Boma ndio mwezi. Boma ndio mwezi. ATVV ndikumenyana ATVV. Boma ndio mwezi. Sikusita. Sabaka kajamba ya boma ndio mwezi. Alibe kusita ya. Menewo akuti ndanyamata aboma ndi lomweli akulankhula kuti boma ndi lomweli sitikusintha ndipo iniyo a DPP tikumenyani. Ife ngati Nyasa VoiceBox timaona ngati kuti kulankhula kotere kuti kulankhula kwa uchitsiru, kulankhula kopusa kumene sikukufunika pa nyengo imene amalawi mitima yawo ili mmwamba kufuna kudziwa kuti amene wawina chisankho ndi ndani. Ndiye wina adzibwera pano kumanena kuti ayi auje tikumenyani, timangoona ngati umene koko ndi kulankhula kopanda nzeru, kulankhula kosalikonda dziko la Malawi. Anzathu amene machikonda chipani cha Malawi Congress Party onetsetsani kuti anthu ena ache asamapite ku Kachasu, ku mabala, ku ataledzera mowa nkumalankhula zinthu zopusa zimene zikudetsereni chipani. Padakali pano mukudziwa kale kuti amalawi ambiri chipani cha Malawi Congress Party samachionera kukondwa, ndipo malizatsi unofficial akusonyeza kuti amalawi ambiri chipani chanu sa adanana chikwambiri. Koma chifoti amalawi sakufuna chipani chanu mboma, sinde kuti amalawi omwewo sangakuperekezeni mwamtendere kuti mutuluke mbomamu mwamtendere mosakangana. Koma zimene akupanga anyamata wawazi zipangitsa kuti amalawi ambiri akududuluzeni muchoke chothawa mbomamu. Chonde anzathu MCP musalole anyamata kuti asute machamba uko adzipanga ma drugs, adzimwa mowa kumalankhula zinthu zopasula mtundu zoyipetsa dziko la Malawi komanso chipani chanu cha Malawi Congress Party. Inu dekani malizatsi akakhala kuti mwina sayende mbali yanu osadandaula. Zaka 5 muzabwereranso mboma. Musaiwale munakhala ku opposition 30 years. You are so strong ku opposition. Amalawi amadziwa kuti ku opposition ya Malawi Congress Party kuti bingu achite bwino between 2004 and 2009 chifukwa kuti MCP imamuyika pa moto bingu kumampanga checks and balances chifukwa bingu anapanga zinthu zakupsha. Amalawi mwina mulungu akupangirani chisomo kuti iniyo ntchito yanu ukadaulo wanu mukauonetse ku opposition kuti apita muthali kumene kubwerera mudziwa panga checks and balances kuti dziko lino lipite patsogolo. There is life after government. You have a role to play in opposition if indeed you are headed for the opposition. Koma chonde musalole kuti anyamata enache oti angodzuka kuyamba kumwamo wa Azilankhula zinthu zimene ziwononge chipani, zimene ziwononge dzina la dziko lino la Malawi. Nde ngati mwaluza komanso musadandaule, sikuti amalawi adana ndi MCP yonse yayi, adana ndi utsogoleri umene mudausankha wa chipani chanu. Achakwera pamene alephera pamenepo amalankhula zinthu, malonjeza zinthu, koma nthawi yochita achakwera amakanika kukwaniritsa zimene alonjeza. Chimene chotu nchimene amalawi ambirana kuti yayi achakwera akapume. Zimene mudatiuza kuti mudzachita simudachite. Fertilizer wotsika fosa sene kanthu sitinagule, mafuta akusowa, forex kulibe, ntchito simunatilembe. So why should we keep him in power? Bwerani ku chipani, go back to the drawing board, choose new leaders and start strategizing for a comeback in 2030. Koma musalole kuti anthu ngati awa akuonongereni mbiri. Chonde tisiyane bwino pano, tikuperekezeni mwamtendere, ena onse adzibwera. Tonse nda Malawi tizikumana mmuseumu, tizikumana kuchalichi, tizikumana mmisika, sikuti moyo chibale chatha ayi. Zikomo kwambiri muzotsatira pano pa Nyasa VoiceBox.